МаӀа саго саг йоалача, цу ший сесага Дала фарз даь хӀама тӀадувхаш да, маӀа сага тӀадувхаш да-кх из. ТӀаккха цхьацца моттигаш нийслу, масала, кхалсага Дала фарз даь хӀама тӀадувха безам болаш, цу мо моттиге маӀа саг духьала волаш, из тӀадувха дезац яхаш. ТӀаккха из маӀа саг из тӀадувха дезац аьлча, мараз аьлча, цу мо моттиге сесага бокъо я йоах ший марах мутӀахьа хила. Цу мараз яхаш хьагӀ, АллахӀа фарз даь хӀама тӀадувхар декхар да йоах кхалсага. Из хаттар белгалду йоах. Дала Къуръан аятаца, пайхамара хьадисашца, صلى الله عليه وسلم, из мутаватират долаш хьадаьхка Ӏаламнаьха къамаьлаш а дукха, из кхалсаг хийрача наха юкъе юхьмараш, кулгаш мел доацар дӀахьулдаь дезаш, иштта хила езаш хилар, из фарз хилар цунна дукха белгалдаьнна хӀама да. Массанена довзаш хӀама да из. ТӀаккха из фарз долар ца ховш, укх заман тахан даггара Ӏаламнах беш болча хьехамах, даим дӀадувцаш да из. Иман дилла волаш вола бусалба саг, бусалба динца кӀеззига, бусалба дин довза цхьа кӀеззига кхыметтел хьожаш волча сага из хьагучадоалаш, из фарз доларга, из декхар доларга кхалсага хьабовзача белхах болх ба из. ТӀаккха из тӀадувха дезац яхаш вола да вале, ший Ӏуналкъах болча кхалнаха, из йиша йоле, воша вале, сесаг йоле, из яхар цо Даьла дина духьал къамаьл хул цо. ХӀана аьлча Къуръан аято яхачоа духьал хул, пайхамара хьадиса, صلى الله عليه وسلم, пайхамара амрена мутӀахьа воаца саг хул из, Ӏаьса саг хул из. Из Ӏоасале. АллахӀа фарз кӀалдита яхар кхераме болх ба чӀоагӀа. Дала Къуръан тӀа: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد». Дала йоах, шоай дегӀамаш а, шоай цӀен ахьлан дегӀамаш а жожагӀатен цӀерагӀа лораделаш. ЖожагӀате чӀоагӀа я, адамий дегӀамеи кхартӀойгӀеи хьаллотаь цӀи я из, дунен цӀерагӀа тара йоацаш. ЧӀоагӀа я из. Цун чӀоагӀале йийца варгвоацаш. Шоай дегӀамаш, шоай цӀен наьха дегӀамаш а, шоай ахьлан, хьа дезал бале, фусам-нана яле, йижарий бале, башха бац. Хьа Ӏунал дӀакхача дезаш йола моттиг я, жожагӀатенах лорале, йоах Дала. ТӀаккха жожагӀате, цу жожагӀатен тӀа латташ малейкаш долаш, шога долаш, Дала къахетам тӀера дӀаийца, Даьла амар кхоачашдеш, бӀарг-новр тохача юкъа АллахӀа Ӏаьса доацаш малейкаш деш, жожагӀатен Дала тӀаоттадаь. Хьакъ долаш вола саг кхоана къематдийнахьа ха хьаэттача, цу нахах къахетам ца беш, Даьла амар кхоачашдеш жожагӀате дӀачубугаргболаш. ТӀаккха унзара жожагӀате цох лорабе, йоах. ТӀаккха из лорабер мишта хила деза? Дала хьарам даь дола хӀама царга хьа ца дайтарца, уж лораберца, цу хьарам хӀамах уж тӀа ца кхеберца, хьанал хӀама царна белгалдаккхарца, дин царна дӀаӀомадерца, дин дӀадовзийтарца, нагахь динца доацаш дола хӀама царна юкъе дале, из дӀадаккха къахьегарца, низ берца саго. Низ бер яхар къахьегарца низ бер да из. Наоборот, тӀаккха из Дала хьаде яхаш дола хӀама кхалсаго хьадеш хилча, из ма де сона, иштта дикагӀа хет яхар, из чӀоагӀа Ӏоасал я. ГӀайрат йоацаш вола саг ва из. ГӀайрат йоацаш вола саг, дин доацаш вола саг ва шийгахь, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха гӀайрат фу я аьлча, ревность оал цох гӀазкхий меттала аьлча, вай дӀа маӀача сага, кхалсага юкъе цхьа дегабуамаш деш йола ревность яха, из кхетам болаш маӀан дац из. Эггара чӀоагӀагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьо гӀайрат йолаш ва аьлча, «الله أغير مني», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ сола чӀоагӀагӀа из гӀайрат йолаш ва аьнна. ГӀайрат Даьла дингахьа эггара чӀоагӀагӀа, цу Даьла дингахьа, цу динца, из дин доацаш дола хӀама цу дина тӀакховдадеш хилча, цу дингахьа ирча хӀамаш юкъе доахаш хилча, цу дингахьа, из дин дукха дезаш, из дин лорадеш, из дин цӀендеш, эгӀазвахар да из саг, из ца дезаш, шийна из ца дезаш хилар гучадоаккхаш, из лорадеш хилар да из саг. ТӀаккха из иштта дегӀан ший лорабе безаш бола, ший йижарий бале, нана яле, ший фусам-нана яле, Даьла дингахьа царгахьа, Даьла динца доацаш дола хӀама, Даьла амара кӀал ца совцаш дола хӀама цар хьадеш хилча, царна цигача из гӀайрат гучаяккхар да из, цунца дувзаденна да из. Из кхалсаг хийрача маӀача наха юкъе Дала бӀаргадайта йиш йоацаш дола дегӀ, маьженаш гучайоахаш, из хозлуш, арайолаш хилча, цигача хила езаш я из гӀайрат АллахӀа духьа, са кхалсага сий лорадар, из лораяр, цун хьурмат доа ца дайтар да из, цун хьурмат довр да из, из кхалсаг иштта арайолаш хилча. Из цу тайпара волаш вола саг, хьиджаб тӀа ма ювха сона, вешта дикагӀа хета яхаш вола саг, из гӀайрат йоацаш вола саг ва из. Даьла дингахьа бала боацаш вола саг ва из цхьаккха. Дингахьа дукха дакъа долаш саг вац. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة». Кхо саг ва шоана АллахӀа ялсмале хьарам яь. «المدمن الخمر، العاق لوالديه، والديوث», аьннад. Уж кхо саг малув аьлча, даим къаракъ мелаш вола саг ва, корта бухабеш дола хӀама, моллагӀа дале, наркотик яле, молха яр дале, моллагӀа бахьанаш да-кх уж, корта бухабеш дола хӀама леладеш, цох тоба даь воацаш вола саг ва-кх из. ШоллагӀвар, даьцеи наьнацеи къиза хинна саг ва, даьнеи наннеи мутӀахьа ца хулаш, царна халахетараш даь саг ва. Из кхоалагӀвар дуюс ва аьннад. Дуюс малув аьлча, «الذي يقر سوء في أهله». Ший цӀен, ший ахьлангахьа, «الخبث» аьннад, ийрча долаш дола хӀама царга леладайташ вола саг ва из. Из царех хӀама да из тахан вай иштта дукха болча наха из иштта цхьа теркам ца лоаций АллахӀа гарга, из кхалсага дегӀ хьулде дезаш хилар, из араяла йиш ца хилар, из хӀама хийрача наха юкъе ший цӀен кхалнах лелаташ хилар саго. Къаьстта да сона иштта дикагӀа хет яхаш, ше из могадеш вола саг ший цӀен юкъе. КӀоарга маӀан долаш хьадис да из, из дуюс ва из саг. Къаьстта белггала ца йоагӀаш цӀи я из, хьиджаб тӀа ца ювхаш, араювла. Хийрача маӀача наха юкъе, хийрача наха юкъе сона хьо иштта лелар дикагӀа хет яхаш вола саг дуюс ва. «ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة». Дала ялсмале хьарам яьча кхаь сагах саг ва из аьнна. Из тоба де деза цо, дин довза деза цунна. Дин довза ца довзаш, из дингахьа фарз долга кхета ца деш цо из яхе, дин хьаӀомаде декхар ва из. Дино яхача хӀаман къалсаца декхар ва из. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ислам яха дин чухьа къаьстта кхалнаьха хьурмат, бусалба кхалнаьха хьурмат чӀоагӀа лорадеш дин да вай дар. Цхьа масал дувцаргда вай. Мадинате пайхамар волча хана, صلى الله عليه وسلم, Маккара хӀижрат даь пайхамар Мадинате дӀавахача, пайхамар машаре саг хиннав. Ислам яха дин ший машар беш дин да. Цу Мадинате жугтий тоабаш хиннай. Бану Къурайза, Бану Къайнукъаъ, шиъ-кхоъ тоаба хиннай уж. ТӀаккха царца пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, договор яь хиннай. ТӀемаш дергдоацаш, цар шоай дин леладой, шоай дин леладергдолаш, царна зулам тӀадоагӀаш хуле, царна тӀадоагӀа зулам юхатохаргдолаш, уж нах а лорабергболаш. Иштта маслахьате договор яь хиннай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Бакъда хӀаьта а цар, цу жугтех йола тоабаш, из договор хьаяь йолаш йола, из барт, из чӀоагӀо царца яха йолаш йола, цу оагӀорахьара цар дукха бахьанаш леладеш хиннад пайхамар эгӀазвахийташ дола, صلى الله عليه وسلم. ХӀаьта а пайхамаро сабар деш хиннад дукха а бусалба наха юкъе, дӀа Макка, Мадинате Ӏовси, Хазраджи яхаш Ӏарбий тоабаш я-кх, тайпаш хиннад уж, тайпаш. Пайхамар Мадинате хьавалалехь, صلى الله عليه وسلم, шоайла нах дӀаюхабоабаь, довнаш юкъе латташ хиннаб уж. Царна юкъе машар баь хиннаб пайхамаро, вошал дин царна цар иман диллача, бусалба динца долаш дола вошал юкъе делла, царна юкъе машар этта хиннаб. Бакъда уж хьалха дӀадаьнна долаш дола довнаш, дӀа чу хьа даь-да вийнавар, цо хьанехк вийнавар яхаш, цу жугташа тийшача белха цу бусалба наха юкъе тӀом беллал шоайла уж вӀашагӀовтталла, зуламаш леладеш хиннад цар. ХӀаьта а пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, царна тӀехьа тӀом баьб. Из Бану Къайнукъаъ яхаш йола тоаба, жугтий тоаба, базар йолаш тоаба хиннай из. Цу тоабанца пайхамар царна эгӀазвахар, царна тӀом гучабаккхар, мишта хиннад аьлча, из дӀадоладалар бусалба наьха цхьа кхалсаг бахьан долаш хиннад. Цу бусалба кхалсага сий бахьан долаш, цун сийнаш дукхавдар бахьан долаш. Из еррига тоаба Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, царна кхерам АллахӀо чу а тоссаш, 15 дийнахьа, 15 бийсанна, уж бахаш йолаш йола из цар замок аргда-кх вай, уж бахаш йолаш йола моттиг, гу баьккха дӀа а этта, уж боабе болаш, кхера а бенна, хьаарабаьнна, Пайхамара кара баьхкаб уж, жугтий. Из мишта хиннад аьлча, базар тӀа яха йолаш йола цхьа дошо пхьар волча яха хиннай бусалба наьха кхалсаг. Жугташта юкъе цу базара юхь хьагучаяккха яхаш, цо ший юхь гучаяккхар дийхад царца, цо юхь гучаяккха дагадоац, юхь тӀехьа дӀахьулъяь хиннай из. Цу метте из Ӏохайна ягӀаш, ший дӀаяхьа хӀама тоаерг, пхьар волча болх чакхбаллалца Ӏохайна ягӀаш, тӀехьашкара тӀа а баха, цхьан саго, цу жугтех саго цунна тӀаювхаш йолаш йола коч гӀандий когах дӀаихкай, из хьагӀаттача, из тӀера ӀояргйолашСубхьаналлахӀ. Из хьагӀаттача, из тӀера Ӏоврат гучадаьннад цун. ДегӀа маьженаш гучаяьннай-кх цун, ког, ност гучаяьннай цун. Цу метте цо орц дийхад, кхайкай, из цигача бусалба саг цаӀ тӀакхаьча, иман дилла волаш вола бусалба саг. Цо из болх хьабаь вола саг, цу кхалсага сийза йоаккхаш, из гӀандех цун коч дӀайихкай волаш вола саг вийнав цо, бусалба саго. Цу метте цар из бусалба саг вийнав. Цигача Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хабар дӀакхийттача, Пайхамаро эскар вӀашагӀтеха, Мадинате тӀахьаш саг а оттаве, ше ара а воалаш, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀом бе аьнна, цхьа кхалсаг цар сийзаяр бахьан долаш, сийзаяр сенца лаьрхӀад цар, цун дегӀ гучадалар сийзаяр лаьрхӀад цар. ТӀаккха иштта дин да вай хьадена долаш дола дин, иззал чӀоагӀа кхалсаг, цун хьурмат лорадеш. Цу метте Мадинате баха ца бахийташ, боа ца беш, дӀабахийтаб уж Шам. Шамеи Мадинатеи юкъе йола моттиг, цига Ӏохайшаб уж, цигача хӀалакхинна дӀадаьлар из тайпа йола. Иштта лорадеш хиннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьабаша, е дин хьадена долаш болча наха кхалсага сий. ТӀаккха тахан АллахӀа Къуръан тӀа яхаш хилча: «قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». Бусалба болаш иман долаш кхалнахага дӀаала, яхаш Дала вай Пайхамарга амар ду, صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро из амар хьакхоачашдаьд, шоай бӀарг хьулбе ала царга арабаьлча. Дала шоашта енна йолаш йола хозал гучаяккха бокъо енна йолаш йола, юхьмараш ши кулге доацар гуча ма даккха, яхаш Дала амар ду. ТӀаккха цудухьа цу хӀамах адам кхета деза, адам лорадала деза. АллахӀа тавфикъ лолда. Амин, амин, амин. АллахӀ раьза хилва, Муса.